Rasa Hyang Aji né mula pedoman iraga idup dadi manusa. Jelé melah ento setata gumanti lakar makan pada. Bekel i manusa, lara pati ento sing dadi pakan. Mirib jenenga sancita karman ajiné. Kacunduk ngajak déwa jani. Né jani lantas. Aji lantas maan mati kematian. Aji nawang. Yén bena bani lekad mai ka guminé, pastika bani lakar idup. Kéto masih yén bani idup, pastika suba lakar bani mati. Aji. Amuniki minab panumayan titiang. Kadi pangandikan Aji. Bani yén tiang idup ka mercapada. Sinah bani yén titiang mati, Aji. Aji. Wénten pinunas titiang sareng Aji. Sadurungé titiang mati, Aji. Aji. Kuning aja bos aja tiang. Beli. Pensing beli tiang. Yén pun duwé. Ora. Oh, iya. Kaliang ragan déwané tongos melah. Belasan kayun déwané. Inggih Aji, titiang sampun. Cai bonon, lawaning kulit. Kéto masih buburon dini di tengah alas. Cai nyejak makejang dadi saksi. Ni Anong matiang I Kawiya sing karuan ngelah pelih. Ingat san, pepesan I Anong dah. Manjing Sang Hyang Tiga Sakti matemah kala bayu. Cigriya! Dojo nyén medatu no, kelek sing no. Kelek sing. Munto makelonné I Anong dadi pepatih. jelema. Kondén kadi rasa. Maan mati nepakin. Mara impasana kaping kepusakané suba mati. Éh, kawiya cang. Mirib sangkan tebel san sesamukan cené. Suba cagel tur maning ngibani cai langgah langgana di puri lakar nyumpangan sekar di Prabu Indonesia. Ulian suba cagel kedéwékan cai. Titiang nénten makta sabuk sakadi pangandikan Aji. Dados Aji mangandika sakadi punika. Aji, tawegang titiang. Yan sampun kedeh kayun Aji jagi kamademang titiang. Niki wénten seseleb pican ajin titiang. Niki anggén sepisanan Aji. Ucap sampun madem titiang. Éh, kawiya cai. Sing ja langgana gén cai. Bani kén puri né dini madan dina. Dong. Uling pidan ban waké nyayangan cai. Dong maling bakat sayangan. Aji. Dados sapunika Aji mangandika. Titiang nénten wénten ngamandung, Aji. Nggih. Sing becik maling. Inggih, Aji. Kadi atur titiang wau. Nika pican ajin titiang, Aji. Ni tawang cini. Ni pusaka mautama ni. Yén sing becik maling, dikabat sing apa dija makan sing. Kalau rasa malu, ajin sing mangko kamu gitu. Inggih, patut, Aji. Ditawang sini. Pusaka puri kaurip anu pangkalan. Titiang nénten uning, nika wantah pusaka puri. Hati-hati, Aji, titiang nénten uning. Éh, nom, sakit. Iya. Beli wortel. Né nak kéngkén beli ada di tengah alas. Aduh, anom tapi. Né beli kanti lantas ada dini di tengah alas. Ngalih pianak. Né Ngurah Kawiya, Ngurah pianak. Kéngkén. I Kawiya wangkan beli panak. Né malu. Tiang matakon kén beli. Somah beli niki ngelah pianak I Kawiya. Mula beli nyaru-nyaru sing nawang, ampus seken mula sing nawang beli. Oh. Hah? Bangus penanom ngepelekang. Sat-sat pinuruya ngaé ané madan seksek di linggah beli buku dadi. Lugra, lugra, titiang tuh. Dados pramangkin Aji maduagung putra sareng pianak padidi. Sugra, sugra titiang Prabu. Menawi ja mangkin galah panamaya. Sih Sang Hyang Parama Kawi, paragayang Sang Hyang Titah. Ring galah mangkin titiang pacang. Sira mungguing kawiaktian Paduka Cokor I Déwa. Yéning wilangan titiang Raden, mék-mék lintang ring selaé tiban sami. Duk kawéntenan puri duéné irika ring kauripan déning jagat menawa. Mawastu raris Ajin Paduka Cokor I Déwa kalih. Biang Cokor I Déwa kemarin. Kémaon aksamayang titiang. Boya ja sangkaning titiang ajerih pacang padem ring ranang kana. Boya ja sangkaning titiang tuna bakti ring puri duéné ring kauripan. Duaning sangkaning kedah wiakti manah titiang. Mawastu duk kalih Palungguh Cokor I Déwa mék-mék kantun barak duk kala punika. Plaibang titiang. Dini lantas nyenom ada di alas Pandan Madu. Ida Dwagung Putra, angken beli lantas pianak. Gumanti sing katanggah dening para pangabih-pangabih puri Medangpurané. Gumanti sida kantun nyeneng Palungguh Cokor I Déwa Agung, aksamayang. Sué titiang jah jauh. Matur ring Palungguh Cokor I Déwa. Lugra, lugra titiang mawali titiang nunas. Ida Hyang Palungguh Cokor I Déwa, aksi ring telapak tangan sané jenar. Irika jenar sami kawéntenan tanda cakra. Asing-asing sang metu mriki ka guminé. Sang sané mbah nyeruani ka jagat, sami punika madué ceciren. Puniki sané sida kabaosang cihnaning wetu. Niki cihnaning Palungguh Cokor, wantah tosing ksatria luih saking jagat kauripan asapunika. Niki malih siki minakadi pusaka duéné Ratu, Ratu Manik. Inggih, tunas lugra titiang Ratu Agung. Duaning sampun kadi punika, kadi galang sampun wicara. Kéto masih boleh. Sedeng menah jani jalan. Mangda kita kuningan antuk ajin Ida niki di matan Ida. Jalan jani tangkil. Inggih, padaging patut Ratu. Gumanti tan kasiap inggih pamargi duéné. Iring durus-durus mamatur-matur. Iring, iring tangkil. Aji, kadi sapunika. Iring tidak puri. Nggih, nggih. Mesti paman aja dulu. Nggih. Nyai Dibyasari. Ulian Nyai suba ngaé cemar guminé dini. Sing buungan pragat Nyai jani. Paman Agung? Ya. bakat ngamatiang, ané luh ngamatiang. Éh, Cai Agung. Dong dakénan kénsong mabekak dayan cai. Sing ngedengang cai. Suba sinah sangkaning pelih cai. Kéwala nirdan ya i macan galak bani matiang kambing dua. Pastika banget. Cai patih tetadan uli pajarakan, teka mai ka Dauh Pura. Mula bakal ngusak-asik jagat Dauh Pura ané agung. Yah! Wah! Aéng sang sesuah kebungut ibuné. Suba makiré mati nu nyidang nyatua. Cicing! Éh, cai Agung. Waké misadia mati yén suba nindih ané madan patut. Kéwala ia. Laksanan cainé ngliwatin pituduh Widi. Ané wenang nyabut sahananing sarwa maurip tuah Ida Sang Hyang Widi. Né cai marasa iban cainé Widi. Siap! Nak ya Widi, nak ya Wéda, nak watu wadi ci sing ramang luk. Mati. Né muncuk keris mati. Oh, mati Sang Hyang Kala betul. Bedah. Sing suud-suud cai gaé yuda dini di panagaran gelap. Kéngkén. Matiang panak. Amitang lugra matur sisih titiang. Iwau wénten titah Ida Dwagung Istri Prameswari mangda titiang madem mani datang alit. Ih! Juang cai watu kapining gelah. Satya Agung. Nyén tedung jagaté dini di dapur. Pamitang lugra, pamitang lugra. Wantah Palungguh Cokor I Ratu murdaning jagat Pongkas. Wénten ring Dauh Pura. Nah, yén suba kéto aku, gelah sing suka. Junat, magedi cai. Magedi aku. Magedi, magedi. Kalau mulih, kita mulih, mulih. Kita mulih. Tidak nu sidang angel. Jani boloyo kudang. Mulih. Lan kurang aja, mulih, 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 mulih. Mulih, mulih, mulih. Mulih, mulih, mulih. Mulih, main, mulih. Mulih, mulih. Ini ada yang pangitih aji kapining I Déwa. Judak. I Déwa lakar jatuh karmayang aji. Ngajak belin I Déwa né. Kéngkén mirib kayun I Déwa. Ratu Ajeng. Nunas sugra matur sisih titiang. Yéning sampun kadi asapunika tempo wecanan. Titiang wantah sairing Ratu Ajeng. Suksma aji. I Déwa kéngkén. Tawang titiang aji. Kadi atur abdin titiang. Titiang. Suksma aji né. Paman Werda. Suud nyén Paman ada ditu di tengahing alas. Dini nyén Paman mamarekan. Apih linggih gelah, apih linggih putran-putran gelah gustin Pamané dini. Dan gelah lakar nglanturang pamargi, kemu ka tengahing alas. Ané madan ngwanaprasta. Nah, Paman, wau dana-dana mantrin gelah ajak makejang. Pangapih linggih gelah dini di Japura. Né suba madan panumaya galah. Lan Paman matengkas titenin pagrag kambian putran gelah. Gusti Paman ajak. Nah, Inggih, lugra, lugra, titiang bagus. Yéning sampun sangkaning titah Palungguh Cokor I Déwa ring titiang. Gumanti ngayah ring puri duk kapan titiang purun tiwal maka titiang kairing. Semoga Paman lan jani matengkas.